Itu nan baimbau ka kalian. Nah, apo ni, Pak? Yo, iko Woma kan mancaleg ini. Ya. Ya, namo partai Pinang Sabatang. Partai Leo. Ah, iyo, Pinang Sabatang partai ambo. Pinang Sabatang namo partai Leo. Jadi, dek diimbau kalian, minta tolong namonyo ka kalian, nah. Baku tolong, ah. Mancari suaro. Temuilah kok ado grup-grup, kelompok-kelompok kito, segalo macam. Ah, tolong tu bantu ibu kito. Oh, untuak suaro liu. Ah, untuak suaro liu. Mancari suaro namonyo, ya? Iyo, mancari suaro. Iyo, tolong bawa ajak kawan-kawan, baik. Jadi, kalau untuk biaya segalo macam tu, dak perlu kalian pikian, nah. Nah, jadi dek ibu ko apo, eh? Nah, jadi, iyo, ambo. Nah, apo yo, agiah lah penerangan kali. Nah, kini ambo mancaleg di Partai Pinang Sabatang, namo ambo Nur Halisa, sudah tu nomornyo nomor 1. Ah, itu nomor ambo di. Tolong cari suaro, kok ado masalah kok biaya, udah ambo pun lah magiah tau lo kan. Iyo, iyo. Ah. Kami pun mairiang lo dari balakangnyo. Pokoknyo kok ado kelompok-kelompok, bao kami. Berarti kok masalah untuk uang biaya untuk bajalan, ndak ado permasalahan dek ibu tibo dah, ya? Ndak. Berarti nan kami mancari suaro tibo dah, ya? Ah, iyo, mancari suaro. Tapi kalau mancari suaro ko tantu ado kami untuk barekam, eh. Yo, ado. Yo, tantu kami mancari suaro urang mah, tu kami rekam suaro-suaro urang tu, pokok. Iyo. Dah baitu, maksudnyo urang nan untuak mamiliah ibu. Oh, baik. Nah, nan untuak mamiliah. Nah, jadi kebetulan, Leo ko lai nomor urut 1 Leo. Nah, iyo, iyo. Jadi minta tolong mano ka kalian. Sudah tu, ado si Polan manapok, ah, tolong cok kecek, entah ko dan telepon ndak aktif namonyo, eh. Ndak aktif ya, si Polan tu dah. Ndak aktif lah. Jadi, ya, kalau ambo gitu, nomor urut nomor 1. Iyo, kan buka aja. Iyo. Ah, tambahan lo cek lai dak. Kok lai seandai ambo duduak bisuak, jadi anak-anak sekolah ko nan manganggur, lapangan korojo akan banyak. Ah, picayolah, untuak pegawai-pegawai peluang sangaik banyak. Ah, jadi, yo usahalah duduak ndak, eh. Buliah samo-samo tatolong urang kampuang kito ko, jan banyak juo pangangguran. Kalau banyak pangangguran kan nampak akibatnyo. Maliang, mancilok nan tajadi dek, dak. Ah, kini kito lapangan korojo akan banyak. Maliang jo mancilok dak itu juo. Ah, yo, takecewa kok dak tantu dek apak. Kiro apak lai codiak lo kiro yo. Itulah. Yo, bamulai bansu namonyo nah. Yo. Yo, ko yo dek, ado lo ibu ko ka pai dek, ka kampuang subalah tu mah kini ado acara lo. Oh, ado pertemuan lo ibu kini. Betul. Awak ado lo acara awak. Nah, jadi macam dek kalian, yo minta tolong no tu ka sekolah ka kawan-kawan anak ko tu, kalau memang itu unsur jalannyo ado luas, semangat kami nah. Iyo. Ado. Ka batik bajalan, bajalan kito kini ni. Nah, iyo kok dapek yo sacopek lebih cepat, lebih baik. Arak ge nah, antu lah dulu. Ayo, malah, Peter. Oh. Jadi, kami ansu dulu nah, Pak. Iyo, iyo, iyo. Ko ado saketek untuak uang minyak. Kami ansu lo, Bu. Kito nyo dak kami deh. Eh, baik tu. Nah, iyo. Kami yang sakali. Heeh. Alah dah, kami peleh. Ah. Ayo, Pak. Saiko mancaleg lo. Lagi di inyo ai. Mungkin, Pak. Ap. Ya, Pak. Kalau. Naik lah. Apa ibu kata? Ibu alah. Lah, jo, jo Andi dek kopi ni. Iyolah, nyo ka suluh bajalan. Nyo baik. Manuruik saran Abi Bilo dah. Ya. Dah tahu roto kayo lah banyak, lah tajua lah, kok jauah lah macam. Jadi dah nggak masuk yo saran Cik Ap tu. Iya, iya. Kan ado lo mancaleg ni, caleg mako nah kekurangan. Jadi awak nyo picayo mah ndak tahu kan. Ah, nan rancak bana ina, Pak. Nan apak apo partai, Pak, ah? Ah, lah nyusul kawan dan dibuek di Partai Uno dan. Ah, lai dak Sandiaga Uno? Nah, dak tahu Partai Uno. Ah, Partai Uno. Ah. Iyo, baitulah, Pak. Basi copek ajo lah dah. Kini apak dek kama iyo ka mancaleg namonyo kan, wakatu kito dek keadaan model kini, eh. Mepet wakatu, ah. Kok kito poi ka urang pandai baa apo gai? Mintak tolong lo kito ka urang pandai. Itu ampek den jalannyo. Oh, gitu. Yo, kok dek untuang ka maju, lai duduak Pak dah esok. Iyo, iyo, kok dak duduak, ibu dak ko, oh, mak dak ko, eh. Yo. Nah, awak duduak tu. Ah, tu ah. Jadi, urang pandai tu lah. Iyo. Nan apo tu? Lai ado nah. Baa apo caro dek, eh, dah? Apo nan nyo butuh, nah? Nyo dak baitu ajo dah, Pak. Kito poi kakin, ah, tu joleh syarat-syarat dek boko mah. Tatamui ajo urang tu. Iyo, sabananyo pandai. Lai. Nah, masuak itu, eh, nah. Iyo. Ah, dak itu deh, batolong hubungi dek sia ndak lo. Nan kini dak itu dah, Pak. Pak sorang ajo ka awak. Awak salosaian itu, masalah itu tu, saketek dah awak, eh, nah. Iyo. Ah, nan kini, awak poi jo ibu tako lu. Kalau indak tu curiga lu. Ah, iyo, nyo tu sampai tahu, eh, ndak lo. Ah, tu ah. Nyo sampai tahu, eh. Nah, sabab iko diam-diam, kalau inyo main piti nah. Iyo. Ha, apo dak tahu ketek piti abih deh. Anak kito main dukun kito. Ah, itulah. Ha, yo, kalau baitu tu, tantu awak poi, bako curiga lu tu, bako, ha. Yo, hubungi deh. Jadi. Kalau apo, agiah kaba capek. Jadi, awak agiah kaba, Pak, capek. Ha, pegang ibu tu leh. Ha, deh. Ha, yo. Yo, awak anso lu, Pak. Ha, yo. Tunggu. Ako ma nan ka kito tamui nah, Bu, ah? Ha, iyo. Iyo. Kami anggota siko, anggota keluarga, eh. Eh, biaso lai nah, Bu. Anggota family-nyo. Iyo, ni. Lai biaso nah, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Bu. Masuak, Pak. Pak. Ai, be di rumah, yo? Lai, Pak. Lai, Pak. Ah, ibu, ibu, ibu. Baduo di rumah? Iyo, Pak, baduo yo, Pak. Iyo, Pak. Amak, Pak, Pak. Oh, apo lagi karajo, Pak? Parak yo, Pak. Ah, jadilah. Yo, ambo dek lai tibo lo di siko kan. Etongan awak yang patang mako ibu. Yang ka mancaleg tu. Iyo, Pak. Ambo yang ka mancaleg tu, iyo, namo ambo Nurhalisa, partai ambo Pinang Sabatang. Pinang Sabatang. Nomor urut? Nomor urut nomor 1. Nah, tolong bisa coblos di tanggal 14 Februari. Februari. Tolong, Di. Jadi, kalau ibu lai duduak bisuak, peluang karajo banyak. Anak sadang kuliah kan? Iyo. Urang nikah ba anak kuliah. Nah, iyo kan? Iyo. Insya Allah. Jadi. Peluang karajo lah mananti untuak anak, yo. Ah, jadi, Pak. Tapi saranyo ibu duduak, yo tolong, Di. Ah, jadi, Pak. Samo-samo manolong kito. Ah, dan kami akan manolong anak, dan anak akan manolong kami lo. Beko, sampai lo pasan samo amak, samo apak, kakak nan, ado kakak di rantau, yo? Ah, jadi, ado. Ah, ado, yo tolong lo sampai, Di. Jadi. Ah, tolong, pokoknyo nan di rumah ko kalau dapek, suaronyo ndak pecah. Tetap bulat sampai satu se. Satu, yo, Pak. Ah. Jadi, Pak. Yo, kalau dapek mungkin bisa jo adiak-adiak mancari suaro kalua nan lain. Iyo. Minta tolonglah ambo kan. Ah, tu ah. Cari nan lain banyak. Kok dapek yo banyak suaro untuak ibu ko nah kan? Iyo. Iyo, Pak. Iyo. Nanti kami ajak lo kawan-kawan yang lain. Ah, tu mah. Pak. Iyo. Iyo. Kalau dapek iyo naknyo. Iyo. Samo-samo mambantu kito. Iyo. Siap, Bu. Kalau memang iyolah bantuak itu nyo mambantu, ah, ibu misi dulu, Di. Ah, jadi, kami ka kampuang sabalah. Ah, jadi, tadi wak bajanji lo di situ. Iyo, Bu. Ah, iyolah. Iyo, Bu. Hati-hati yo, Bu. Iyo. Lah, misi ambo lo. Iyo, Pak. Nah, jan lupo pilih Nurhalisa, nomor urut nomor 1. 1, Pak. Iyo. Iyo, Pak. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Parah jalan kamari mah, ha. Ah, tu dek itulah, Cik Bu, ah, dak ketek parah dah, ha. Ko, ha. Contoh, ko nan batampua tu awih, Cik Bu, ah. Yo, insya Allah, Di. Kalau ibu duduak sok, jalan ndak ado di kito ko model iko. Ah, tu ka mano ka jalan urang, Cik Bu, leh? Ko dak ado jalan. Kito paelokan. Oh, bapaelokan jalan rusak lah. Jak bakotam jalan ko. Itu tadi lah, duduak tu dak ado jalan tu leh deh. Yo, kan itu. Itu deh, jalan ko kito paelokan, bondo-bondo ko kito kali. Jadi, anak ko dak masuak dak ka jalan poi lah deh. Ko bondo deh dak bakali mah. Jadi lah ka jalan ko poi aia. Iyo, iyo. Nah, bosok ibu kalau duduak jalan ko kito paelokan. Masuk sekolah, jadi peluang korojo banyak. Mantap ide ibu nah. Iyo, bak apo lai ko pengangguran di tampek awak kini sangaik lah banyak, eh. Iyo, awak mandukung kok, kok harus duduak ibu ko nah. Iyo, harus duduak. Berharap. Ah, nan kini lai dak awak se nan mamiliah ibu. Beko awak lai mamiliah. Tibo di urang rumah, indak. Lah, iyo. Nah, jan kok model itu lo kan. Nah, kalau ibu bisuak peluang karajo sangaik banyak. Berarti kami ado lo untuak karajo dek kami deh, Bu? Lai ado. Musti ado. Kito maatasi pengangguran di nagori kito, ha.